Y testun heddiw yw dos a gwnadeithau'r un modd, sef y cymal olaf o adnod 37 o'r ddegfed bennod o Efengyl Luc. Wel, mae'n gyfnod dathlu gwyl dewi arno ni. Cyfnod y cyniawau a'r cawl. Cawl yn fwy na dim, ac os nag ych chi licio cawl, wel, chi siŵr o fod yn casau y cyfnod yma. Nawr mae dewi wrth gwrs yn cynrychioli y ddwy elfen bwysicaf i unrhyw Gymro gwerthu halen, sef cariad at iaith a chariad at Grist, ac yn sgil hynny cariad tuag at ein gwlad. Fe fu canlyniad y sensws diwethaf gath ei wneud yn ddamniol i'r ddwy elfen Gymreig yna'n anffodus, a dwi'n siŵr byddai calon dewi'n gweidi fe clywef yr ffigurau siomedig a gyhoeddwyd. Fe allai'n capelu yn sicr, honni gyda balchder mai dyma'r unig sefydliad ar wahân i'r Steddfod Genedlaethol sydd yn uniaeth Gymraeg bellach. A byddai'n teimlo felly fod weithiau fod cyfraniad capelu Cymru tuag at barhad yr iaith yn cael ei anwybyddu neu anghofio'n gyfleus iawn yr adegau. Mae yna weddi fer ar ffurf pennill mewn llyfryn gan Eiddwen James, allai fod yn sail i'r myfyrdod yma. Mae'r geiriau sy'n berthnasol i neges i yng nghanol y darn. Gofynnwn i ti dduw ein tad am gymorth i gadw prydferthwch ein iaith a pharchu efengyl a chadw diwylliant yn ffyddlon mewn gair a gwaith. Ond yw'n dda. Y geiriau a pharchu efengyl sy'n hynod berthnasol i dewi. Hyn yn oed yn fwy na'i gariad at Gymru falle. A mae hynny'n ein arwain at ei eiriau mwyaf cyfarwydd i ni wrth gwrs, sef geiriau bregaeth ac eir yn llyfr ancr Llanddewi Brefi. Frodyr a chwiorydd byddwch lawen a chedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y Pethau Bychain a glywsoch ac a welsoch gennyf. Mae Dewi Sant yn cyhoeddi ei neges o hyd, ac nid ar ddydd gwyl yn unig. Bydd na lawer yn siarad yn hiawdl am Dewi, neu'n enwedig ar ôl i'r gwinoedd lifo. Bydd digon yn siarad am Dewi, o faint fydd am wrando ar Dewi. Mae yna nifer, a bod yn deg wedi dilyn y cyfarwyddyd i wneud y Pethau Bychain, ond chi'n gwybod mae rhai o'r gweithredoedd bychain yna wedi tyfu'n bethau mawr, yn enwedig o ran arwyddocad efallai. Yn y darlleniadau ar y dechrau, mi gyfeiriwyd at 3 egwyddor sylfaenol. Os bydd rhywun yn dorfodi i'w ddanfon am un filltir dos gydag ef ddwy. Rhoi'r sawl sy'n gofyn gennyt, a phaid a throi ffwrdd oddi wrth y dyn sydd am fenthyca gennyt, i cerdded yr ail filltir. Ond daeth teithiwr o Samariad ato, pan welodd hwnnef trosturiodd wrtho. Helpu'r gwan a'r methedig. Pob un felly sy'n gwrando'r geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybu'r i ddyn call, adeiladodd ei di ar y graig. Ac adeiladu dy di ar y graig, sicrhau sylfaen dda'n fe. Pethau Bychain, gydag arwyddocad enfawr dybiau. Egwyddorion y byddai Dewi yn siŵr o fod wedi pregethu arnynt yn ystod i gyfnod, ac sydd yr un mor berthnasol i ni heddiw. Mae sawl un bellach wedi glywed un dweud mae'r pryder mawr sy'n geni dyddi yma di pa fath o sylfaen fydd gan blant y dyfodol. Yng nghenedlaeth i wedi cael sylfaen go gadarn, bod sawl sylfaen yn gwegian erbyn hyn. I mi gael esbonio ym Mhryder, fe gafodd rhieni heddiw sylfaen, cefndir o gapel ac ysgosil ac yn y blaen. Ond mae nifer helaeth o'r rhieni hynny wedi troi yn apathetic. Nid nad ydyn nhw'n credu, ond nad ydyn nhw'n trafferthu. A pethau pwysicach i'w gwneud fel gwneud arian a mwynhau. Ac o ganlyniad dyw eu plant falle ddim yn cael y sylfaen gadarn sydd angen arnynt. Maen nhw'n ffodus yn yr ystyr bod eu rhieni yn gallu harwen oherwydd eu profiad eu hunain. Ond beth am y genhedlaeth nesaf un fydd yn canlyn honno? Falle mae dyfyniad sy'n dangos hyn yn glir yw geiriau Andrew Lloyd Webber, yn sôn am gastio Jesus Christ Superstar. Dyma eiriau fe. Bydd castio Iesu yn dipyn o hwyl oherwydd nad oes gan bobl rhyw ddelwedd sefydlog o sut y dylai edrych. Byddai ganddynt yn y gorffennol drwy'r ysgol Sul, ond ychydig sy'n mynychu honno heddiw.
Sylw digon ysgaf gan Lloyd Webber, ond eto yn cyrraedd calon y gwir. Ydy, mae'r byd mae wedi newid. Mae wedi newid yn ddybryd o'r adeg pan o'n i'n tyfu fyny. Sut allwn ni wneud yn siŵr bod ein cymdeithas dreisgar ni yn troi yn ôl at egwyddorion Cristnogol? Sut allwn ni godi'r tu ar y traeth a'i osod ar y graig? Dwi'n teimlo ein bod yn ein capeli yn cymryd yn hunain ormod o ddifri weithiau, ac yn sicr fe wnaed llawer o ddrwg dros y blynyddoedd gan gilni. Be byddai'n yn fwy parod i chwerthin yn ein capeli, falle gallem dal gafel yn ein ieuenctid. Wedi'r cwbl, ond nid gennym ni mae'r newyddion da o lawenydd mawr. Yng Ngapel Salem, Porthmadog y dechreuais i yn yr ysgol Sul, ymysg criw hapus o blant ac ieuenctid. A chi'n cofio'r pethau rhyfeddau weithiau, yndych chi? Yn cofio casglu rhyw stamps a lluniau wlad yr Iesu arnyn nhw. Chi'n cofio rheini? A gadeiladu tŷ to fflat allan o focsys sgidiau. Pethau bychan felly. Pethau dibwys fydd yr rhain honni, ond dyma'r cyfnod y dechreuais i ddod o dan dylanwad a thrawon cydwybodol yr ysgol Sul. Pobl oedd yn rhoi'n wirfoddol o'i hamser i chwarae'r han mewn gosod sylfaen i'n hi bach bocs sgidiau i, sylfaen o graig. Dwi wedi gweld cymaint o ffrindiau yn adeiladu tu ar y tywod, a dwi'n wedi bod ar fy ngwyliau ar y traeth hwnnw fwy nag unwaith. Ond mae un peth sydd wedi farwain yn ôl at y graig o hyd, cydwybod. Ac i ddyfynnu yn o'm hoff gwpledi fel y gwyddoch chi, dim ond dau sydd yn fad nabod, fi fy hunan am cydwybod. O beth felly sy'n gyfrifol am y cydwybod hwnnw? A thrawon yr ysgol Sul, fi'n llyfuru o'i osod tai pobl fel fi ar y graig. Hanesion o'r ysgrythyr, damhegion ac yn y blaen. Yr hanesion yma, os oedd y sylfaen am galluogi i wybod y gwahaniaeth rhwng da a drwg, a dangos y llwybr cil i mi. Fy mai y doedd os oeddwn ni'n gwiro oddi ar y llwybr yna. Ond gwersi cydwybod yn fy llusgo nôl. Dyna'r fagwraeth ges i, a'r sylfaen a roddwyd i mi gan nifer. Does dim pwysicach mewn bywyd na sylfaen dda, ac egwyddorion cadarn. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu gwneud penderfyniadau poblogaidd bob tro, ac mae ambell ddewis anodd i'w wneud. Mae gwneud y pethau bychain i osod sylfaen gadarn yn arwain at bethau dipyn mwy. Gefais y fraint nôl yn yr 80au i gyfarfod yr archesgob Desmond Tutu fi farw'n ddiweddar. A dyma ddwedodd e, gwnewch ychydig ddaioni lle rydych chi'n byw, ac o roi'r darnau bychain yna i gyd gyda'i gilydd, mae'n bosib traws newid y byd. Hynny yw i bawb wneud i ran fach yn ei ardal ei hunan. Gwnewch ychydig ddaioni lle rydych chi'n byw, ac o roi'r darnau bychain yna i gyd gyda'i gilydd, mae'n bosib traws newid y byd. Does dim rhaid teithio i bellteroedd byd i wneithio'r daioni. Fiwn fod pobl megis y fam Teresa wedi teithio i strydoedd llwm Calcutta i wneud gwaith yr arglwydd, ond mae'n bosib gwneud cyfraniad yn ein cymunedau'n hunain, yng nghefn gwlad Cymru, llawn cystal. Cofiwch eiriau 5 bennod ar 20 Efengyl Mathew. Yn wir rwy'n dweud wrthych yn gymaint ag eich i'w wneud i'r lleiaf o'r hain fy mrodyr i mi y gwneithoch. Dameg sy'n neidio'r cof wrth feddwl am yr egwyddorion sydd angen i osod sylfaen gadarn yw'r ddameg a ddarllenwyd am y Samariad Tregarog wrth gwrs. A mi hoffwn i adrodd hanes i chi. Hanes o'r Amerig. Hanes allai gael ei ddehongli fel fersiwn fodern o ddameg y Samariad Tregarog efallai. Stori sy'n dangos eto sut mae gwneud y pethau bychain mewn bywyd yn gallu cael dylanwad pellgyrhaeddol. Dyma hi. Na i adroddi fel mae'r person yn ei hadroddi. Roedd o'n newydd gychwyn yn yr ysgol uwchradd, pan welais fachgen oedd yn fy nosbarth i yn cerdded gartre o'r ysgol. Cael oedd ei enw.
Edrychai fel pe bain cario pob llyfr oedd ganddo, a meddyliau i fi'n hunan, pam bydde rhywun eisiau cario I lyfrau gyd gartref ar ddydd Gwener, rhaid bod e'n dipyn o nerd. Fel roeddwn ni'n cerdded I ffwrdd, gwelwn griw o blant yn rhedeg tuag at cael. Dyma nhw'n taro'r llyfrau allan o'i afel, a'i faglu nes y glaniodd yn y baw. Hedfanodd ei sbectol bant, a glenion y gwair tua 10 troedfedd oddi wrtho. Edrychodd y crwt lan ac roedd rhyw dristwch ofnadw yn ei lygad. O'n i'n teimlo drosto. Lle rhedais draw ato, tra roedd yn cropian o gwmpas yn chwilio am ei specs a gwelwn ddeigryn yn ei lygad. Mae'r boes na'n real jerks, mae'n bryd iddyn nhw gallio, meddai fi. Edrychodd arna I a dweud diolch. Y gwen lydan ar ei wyneb, y math o wen sy'n dangos gwir werthfawrogiad. Fe fion ni'n sgwrsio ar y ffordd gatre, ac fe gariais rhoi o'i lyfrau iddo. A dweud y gwir oeddwn ni'n eitha hoff o'r bachgen newydd yma. Gofynnais iddo fydde fe'n hoffi chwarae ffwtbol gyda rhai o'n ffrindiau a fi, ac fe gytunodd. Bu'n mynd I gwmni trwy'r penwythnos, ac roedd yn boblogaidd iawn gyda'n ffrindiau a finne. Bore llun gwelais cael gyda'r tomen yma o lyfrau eto, a dywedais wrtho bydd gen ti fysyls a hanner os ti'n mynd I gario'r holl lyfrau na bob dydd. Chwarddodd cael a pasio rai o'r llyfrau I mi. Dros y 4 blynedd nesaf, daeth cael am una'n ffrindiau gorau. Wedi cyrraedd y 6 dosbarth, roedd rhaid meddwl am goleg. Cafodd cael ei ethol fel y valedictorian ein blwyddyn ni. Nawr yn yr Amerig, dyna'r disgybl sy'n siarad ar ran y dosbarth wrth adael yr ysgol uwchradd. Ar y diwrnod, wedi rhoi rhyw besychiad neu ddau dyma cael yn dechrau siarad. Mae diwrnod graddio'n adeg lle rydych yn diolch I rhai sydd wedi helpu trwy'r blynyddoedd caled, meddai. Eich rhieni, eich athrawon, eich brodyr a chwiorydd, eich hyfforddwr efallai. Ond yn fwy na dim, eich ffrindiau. Dwi am dweud wrthoch chi heddiw mai bod yn ffrind I rywun yw'r anreg gorau gallwch chi roi I berson. Edrychais arno mewn rhyfeddod. Wrth iddo adrodd am y stori y bu cael a fi gyfarfod. Chi'n gweld roedd wedi penderfynu lladd ei hun dros y penwythnos hynny. Dywedodd sut I bydd o glirio ei ddesg a'i gwpwrdd yn yr ysgol, fel nad oedd rhaid i'w fam wneud hynny, a dyna pam oedd e'n cario'r holl lyfrau yna. Edrychodd arna I a gwenu ac meddai, diolch byth cefais fachub. Fe wnaeth gweithred o gyfeillgarwch gan ffrind, fy rhwystro, rhag gwneud rhywbeth gwirion. Roedd y gynulleidfa'n gegrwth wrth wrando'r a bachgen poblogaidd yma, yn adrodd hanes ei foment wannaf. Peidiwch byth a bychanu, eich gweithredoedd bychain. Mi all un weithred fechan newid bywyd person, gwell neu gwaith. Mae Duw wedi'n rhoi ar y ddaear I gael effaith ar fywyd yn aill ar llall mewn rhyw fodd. Cyfeiriodd y trydydd darlleniad at gerdded yr ail filltir. Ac fe hoffwn dynnu eich sylw ar stori a droddais I wrthoch chi o'r blaen, am fachgen bach yn cael trallwysiad gwaed ar ymwynachu bywyd I chwaer. Chi'n cofio? Esboniodd y meddyg sefyllfa ddifrifol I chwaer i'w brawd a gofyn a fydde fe'n barod I roi ei waed i'w chwaer, gan mai dyna'r unig un fyddai'n gweithio. Fe oedodd am funud cyn dweud fe na I hyn os bydd yn achub fy chwaer. Yn ystod y trallwysiad, gorweddai'r bachgen yn y gwely nesaf at ei chwaer, a gwenodd fel y gweddill ohonom, wrth weld y lliw yn dychwelyd I wyneb ei chwaer. Yna fe aeth yn welw, a diflannodd ei wen. Edrychodd ar y meddyg a gofynnodd mewn llais gwan, fydda i'n dechrau marw yn syth. Gan ei fod mor ifanc, roedd wedi camddeall y meddyg, ac roedd yn credu bod rhaid iddo roi ei waed I gyd. Nawr, dyna I chi beth yw'r rhoi, yn ddi-gyfaddawd, cerdded yr ail filltir a'r rhagor. Roedd yr hyn ymddangosau I ni fel gweithred fechan yn weithred anferth i'r bachgen bach yna. Roedd y bachgen bach yna'n fodlon rhoi ei gyfan oll. Rhoi ei gyfan oll wedi rhywun ofyn iddo wneud y pethau bychain.
Faint ohono ni sy'n fodlon rhoi yn cyfan oll. O'n i'n cyfeirio'n gynt at bobl sydd wedi troi cefn ar gapel ac ar ddiw, ac yn rhy brysur yn mwynhau, yn rhy brysur yn gwneud ei ffortiwn felly. Mae'n bosib bod nifer ohonom yn dlotach, yn ariannol nag oedden ni gwpl o flynyddoedd yn ôl. O fe allwn ni'n dal fod yn llawer mwy cyfoethog, os yw hynna'n gwneud synwyr i chi. Mae yna fwy nag un ystyr i gyfoeth wrth gwrs. I ni'n byw mewn byd lle mae llawer o bwys yn cael ei roi ar gyfoeth materol. Ond cofiwch eiriau'r arglwydd Iesu yn yr Efengylau. A mae'n haws i gamel fynd trwy graen nodwydd nag i rywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Duw. Yn yr achos yma, dewn ar draws gŵr a fynd byw y bywyd gorau, ni allai neb godi bys at o'i gyhuddo unrhyw gamwri, ond pan bwysodd Iesu arno i ddangos ei ymlyniad trwy werthu'r cwbl oedd ganddo, a rhoi relwyr clodion, fe ddigalonodd yn ddirfawr. Mae'r anogaeth i roi cyfoeth heibio yn nodwedd gyson o ddysgeidiaeth Crist, ond mae'r Iesu'n pwysleisio nad meddiannu cyfoeth yw'r cam gwag, ond ymddiried a dibynnu arno. Gweitha pob argyfwng economaidd, cefnog ydym ond cymharu ag amryw o bobl gwledydd clawd y byd. A dyna ni nôl at y Pethau Bychain eto. Mae eich cyfraniad waith beth o'i faint yn gymorth i rai llai ffodus na ni. Gall eich cyfraniad helpu i osod ei tŷ hwy ar y graig. Ewch gyda nhw'r ail filltir, os gallwch chi, ac yn ewch yn siŵr yn bod ni, y cryf, rhoi cymorth i'r gwan a hynny'n ddi-rwgnach. Dewch i ni gael addunedi i droi y Pethau Bychain, yn weithredodd o bwys yn ein bywydau, ac ym mywydau ein cyd-dynion. Gall fi all y Cymro ymfalchuon i nawdsant. Gellu dweud am dewi a llawer Cristion ymroddgar arall. Doedd dim yn rhy fawr ganddo i wneud dros yr achos, a doedd dim yn rhy fach ganddo i wneud chwaith. Dos, a gwna dithau yr un modd.